Hai, Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. So, untuk video kali ini sebenarnya video ni diambil, suara aku masih okey, tapi untuk hari ni, hari sekarang ni aku tengah editing ni, suara aku sudah hilang, tapi apa-apa pun aku mesti update video and enjoy guys. Ada nombor. So sekarang tunggu ubat dekat farmasi. Sakit. Dia macam sakit. Pil punya sakit berapa minggu sudah? 5 hari. Okay, so sudah settle. Tinggal makan ubat. Wih, sudah membuka seorang. Ya Allah. Okay, so sekarang dekat tempat kerja husband, tapi dia tunggu dia. Tapi sekarang masalahnya Pil, kita tidak bawa air mineral. Dah langsung bawa air mineral. Kenapa lambat sangat? Aduh, makin sakit tekak. Okay, sekarang dalam setengah jam sudah. Oh, baru sampai. Datang sudah Pil. Pil sebenarnya orang haus. Hai. Obatnya. Obat. Sudah tidak air mineral. Sudah tidak air mineral. Kan bawa lagi. YouTubers. Dating. Okay, so sekarang dating dekat Dating dengan princess. dating di Cappuccino. sikit. Apps. Akan beradab. So sekarang kita makan kek. Hilang seseorang orang sana. Ya. Sudah berat. Di warnanya di bawah. Masih belum lazim kan? Okay, so suara makin serak, makin perlahan akan hilang. Jadi tadi sudah pergi klinik, lepas tu sudah minum ubat, sudah makan. Sekarang tunggu Pil beli sayur bayam dengan jagung untuk esok. Okay, so I'm going to be a singer such as Ella, Queen of Rock, because of my voice. Rasanya aku suruh beli bayam dengan jagung, tapi lamanya Pil ni macam tanam bayam dengan tengah tuai jagung. Okay, jog. Jog. Aku masih tunggu Pil di mana. OMG, I'm so tired, Pil. I need to rest. Where are you? Tak nampak. Dah. Lepas tu mata pun tengah sedang bagi efek yang tunjukkan yang aku ngantuk, aku penat dan aku punya tekak sakit.
Sudah ada chat, nanti boleh chat. And guess what? Tadi aku dapat keputusan tarik temu lugah. Aku takut tapi aku excited. Semua yang sebelum ni aku baca, dia macam hilang pelan-pelan sebab lama sangat, dia dekat 1 bulan untuk tunggu bila tarik interview tu. Tapi apa-apa pun, I will try my best. Okay, he's coming. Nampaknya dia bukan beli jagung dengan bayam je. Dia beli telur lagi, guys. Di rumah sudah ada telur 1 papan, banyak lagi.